Selamat datang di channel Riko Mardika. Ya, kali ini saya akan memberikan cara atau tutorial cara memasang water heater listrik dengan merek Crisbo. Di sini kita akan memasang yang ukuran 30 liter dan daya wattnya 800 watt ya, kalau full 800 watt. Ya, seperti ini kurang lebih tampilannya. Ini bisa kita dapatkan water heater Crisbo ini di Ace Hardware ya. Di seluruh toko Ace Hardware pasti dia menyediakan jenis water heater yang seperti ini. Oke, untuk berikutnya kita akan unboxing apa aja yang ada di dalam kardus ini. Yang pertama yang kita lihat adalah ada buku panduan. Buku panduan ini di situ di dalamnya ada ya sistem-sistem dan apa aja para pengaturan mesinnya. Di sini ada katup dan ada juga di sini bracket ya untuk menggantungkan mesin, dan ada selang. Selang ini fungsinya untuk di katup tadi kalau kita mau nguras. Nanti di situ bisa biar airnya nggak berserakan. Dan kita buka. Biasanya di dalamnya langsung ketemu dengan mesinnya ya. Mesinnya seperti ini kurang lebih. Dan masih ada satu lagi. Ini kita mendapatkan fleksibel langsung ya. Ada dua ukuran 40 cm. Dan seperti ini tampilan mesin water heaternya. Cantik ya. Oke. Recommended lah ini. Dan ini alat-alat yang akan kita gunakan dan tidak susah untuk mencarinya ya. Biasanya sih di toko-toko bangunan tersedia banyak ya, kalau teman-teman bisa baca aja alat-alat yang akan kita gunakan. Ini ekonomis dan mudah dicari. Oke, kita langsung ke tempat TKP. Di sini karena kita pasangnya dadakan, jadi keramik sudah terpasang, jadi kita pasangnya pipa-pipanya di luar. Jadi lebih mudah daripada kita bongkar-bongkar, jadi kita pasang di luar saja ya untuk pipa-pipanya. Ini jalurnya pun belum ada, jadi langsung dari keran itu saya cabang aja. Saya kasih T, terus itunya langsung ke keran bak mandi. Jadi di T terus kita kondisikan aja. Kita potong pipa, kita mau arah kemana, letak dari mesinnya tersebut. Jadi saya rencana mau pasangnya di tempat yang agak lapang, jadi nggak mengganggu posisi keran nanti yang akan kita pasang. Nah, ini pipa-pipa dipotong, disesuaikan saja. Kalau sudah kira-kira sudah sesuai, langsung dilem, dirapikan, diklem. Yang menurut teman-teman sesuai, indah dipandang, biar walaupun pipanya di luar cuman tetap rapi ya. Mau bagaimana lagi, karena sudah terpasang semua dinding keramik, nggak mungkin kita bongkar. Jadi seperti inilah cara yang paling efisien dan yang paling mudah, pasti teman-teman semua bisa. Ini yang konsep paling dasar sekali ya, cara pemasangan water heater yang orang awam pun yang melihat video kita pasti bisa. Oke, yang jalur air tadi langsung kita buat jalur di mana titiknya, kita cabang T, terus kita kasih L drat ya di bawahnya untuk posisi keran nanti. Ini keran mixernya nanti untuk pencampur antara air dingin dan air panas. Setelah kita buat jalur dingin, yang sebelah kanan itu dingin, yang sebelah kiri itu panas. Yang panas itu sendiri ya, jadi nggak ada bercampur dengan air dingin. Dan dipastikan ya teman-teman, jarak antara lubang di keran mixer itu rata-rata 15 cm. Itu semua keran mixer rata-rata 15 cm. Dipastikan sama dengan jarak yang akan kita buat di pipa yang di dinding itu. Oke.
Di keran mixer pasti udah dapet itunya. Oke, lanjut kita sesuaikan, sudah cocok pas, tinggal kita pasang saja. Kita pasang dan ini alat untuk mengencangkan ya, kunci londo atau kunci Inggris. Oke, sip. Setelah kita kencangkan, kita pastikan jalurnya seperti itu. Oke, pasti bisa lah teman-teman, mudah dan gampang sekali kok, dijamin nggak menguras kantong alat-alatnya. Ini jalur pipa air dingin ya, dari sumur PDAM atau jalur mana aja, yang penting jalur air masuk. Di sini jalur air panas, jadi dari water heater nanti ke keran bawah. Itu tunggal ya, jadi sendiri-sendiri jalur air panas sama air dingin. Setelah sesuai kita pasang semua, boleh kita pasang ininya shower ya, mandi hujan. Kalau zaman sekarang kebanyakan kalau mandi nggak pakai shower tuh deso. Ayo yang belum pasang, ayo enak dipasang, ini mudah dan gampang. Kalau tidak rugilah, murah kok. Ini bracket yang akan kita pasang. Sekarang kita akan memasang mesinnya setelah unit instalasi jalur udah kita pasang seperti ini. Jadi kita bor aja langsung bracket itu ke dinding, nanti kita gantungkan saja. Jadi seperti itu kurang lebih dari ini. Bracket itu ada dua ya, cuman di bor dua kiri kanan. Dan ini mesin sudah saya pasang, jadi langsung seperti sulap ya, langsung bla jadi. Tapi gampang kok teman. Terus kita pasang double nipple yang di atas itu. Oke, yang itu pakai L-drat ya, jadi kita pasang double nipple untuk penghubungnya nanti. Kiri kanannya kita pasang, kita kencangkan, kalau bisa pakai solatip lah biar nggak bocor ya. Dan ini fleksibel yang sudah dapat dari mesin, jadi fleksibel kita pasang ke mesin. Yang gambar biru itu yang air dingin ya, air dingin ke pipa air dingin, dan yang merah itu ke pipa air panas. Cukup mudah dan gampang dipraktekkan, bisa langsung dites. Oke, kita kencangkan, kita pasang juga ke penghubungnya ke pipa jalur air masuk. Dan sebelahnya juga jalur air panas kita pasang. Dan jangan lupa dikencangkan ya, jangan sampai ada kebocoran. Pakai kunci londo juga bisa. Oke, setelah kita pasang seperti ini kurang lebih. Dan ini hasil yang sudah jadi, siap digunakan ya, siap digunakan. Dan kita silakan tes masukkan airnya, jalur air. Jadi kita tunggu ya, tunggu sampai air di tabung terisi penuh. Jadi kita buka aja keran yang dingin, tanda airnya sudah mengalir. Dan ya sudah mulai ada air mengalir. Dan pastikan di sini tekanannya cukup ya untuk mengisi ke arah tabung. Dan dipastikan juga di sini katup ini fungsinya untuk memberikan atau menyetop air, pengaman lah ya, bisa untuk menguras juga. Cuman untuk kali ini tidak saya pasang karena di sini tekanannya lumayan agak nggak begitu kencang, jadi biar airnya saya tes untuk masuk dulu ke water heater. Jadi nanti bisa kita pasang kalau sudah airnya benar-benar mengalir. Dan di sini sepertinya
Kita tunggu aja sampai airnya penuh. Keran yang air panasnya kita buka aja. Nanti kalau sudah terisi penuh, dia tandanya airnya mengalir ya. Oke, kalau sudah mengalir berarti tandanya tabung penuh. Berarti tekanan air cukup bagus ya. Sampai berapa menit saja sudah penuh 30 liter. Oke, kita tes air dingin dan air panasnya sesuai. Dan kalau sudah sesuai, nanti kita langsung naik ke atas ya, ke tempat settingan water heaternya. Pastikan sudah penuh air baru kita colokkan ke listrik. Jangan sampai tidak ada air baru kita colok ya. Ya, kita colok seperti itu kurang lebih. Siapkan jalur listriknya. Setelah kita colok, kita pastikan lampunya hidup. Di sini ada tombol 2 ya, pengaturan. Yang sebelah kanan ini on off, kita hidupkan di on. Dan di sini ada pengaturan settingan panas atau berapa tekanan suhu. Jadi kalau kita paling kecil dia mati lampu, kalau di maksimal biasanya saya taruh di maksimal ya, biar cepet panasnya, dan kita settingnya nanti langsung di itu. Oke, mungkin cukup sekian tutorialnya dari saya, cukup mudah ya. Kalau ada pertanyaan langsung saja di komen, insya Allah saya jawab. Dan kalau ada masukan silakan di kolom komen ya. Bisa ada keluhan di rumah, kalau ada pemasangan bisa ditanya-tanya. Mungkin cukup sekian, walaupun pipa di luar cuman cukup efisien lah ya, bisa menggunakan mandi air panas. Jangan lupa ya teman-teman di subscribe oleh channel saya, biar saya bisa membantu dan memberikan tutorial-tutorial yang lain. Terima kasih. Salam